Ia, Serekali Namaki ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na digitaka tiko mai na Viti FM kei na kena dau vakamuri tiko mai na nodaru iwase ni gauna oqo. Serekali, ciqomi rawa tiko mai Cirici Ovale ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Serekalitaki tu na cakacaka kei na tara vale ni volavola ni yasana o Cakaudrove mai vei ira na lewe ni noda mataivalu ni Viti. Sa cerevi tu e matada na liga vakamataisau mai na mataivalu ni Viti ka ra liga ni wau. E tuva vakabati ni beka ni rairai matau na vale ni volavola vou ni yasana o Ca'au. E dau kalawaci ga na kau, isa, e tabu, e tabu. Vakaturaga ena Umuqele ki vei Tui Nasavusavu. Ai Sokula na Tui Cakau, e Lalagavesi Wananavu, ena Duruvesi na Tui Ono ki na noda mataivalu. Totoka dina na iyaloyalo ni cakacaka vata, na mawe ni liga sa qoroi ka uasivia na vinaka. Na namaki o Cakaudrove me ra na dolava na vale tabarua ka vale ni volavola ni yasana. Qai vakota na vanua saka e dabeca toka. Koro e Aroi e yasana e davo vakamaqosa. Na Bauto kei Vuniyasawa, itikotiko e Ologa. Tauni ena Parataisi Vuni e irova mai na kona. Au rai kivita, au kivita tale ni rui matalia. Lalagavesi ko Rewa tu ki lagi, sega e uasivia. Kena vale ni volavola ni yasana e rairaisia. Au vakamuduo vei ira na cauravou sotia. Vosoti na kana vakaca ka lailai na moce. Ni gugumatua sa vuavuai na kena noke. Biu tu mai na vuvale, isa ko ratou na gone, me rawa na vale vou ni yasana o Cakaudrove. Yabaki tolu na kena tara na vale tabarua qoka. E tudei na kena itaratara ni dawanonova. E vaka e uku tu e dua na gone yalewa totoka. Qai aci ina ni o Savusavu e dabeca na kena toba. Me gusi ni buno ni oca na vono taudonu. Era dau kaya li na qase ni vakaua na yamotu. Na vua ni vosota sa vude no mai Kavotu, vakatilou tu ki na matanitu vanua e tolu. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai ena vuku ni nodaru Serekali Namaki, mai ciqomi rawa tiko na mataka vinaka nikua mai vei Richard Chavale ena iwase ni gauna ni vakatawa. Raitaka tale tu ga mo Richard Chavale, to be continue, e. Sa dina. Au vakanuinui vinaka levu sobo, turaga ni Naitasiri qo. Au vakanuinui vinaka turaga tawa, vinaka vakalevu sara. Qo rairai na gauna ni nodra gade voli beka mai Savusavu, mani ra lai sarava toka kina na vale ni volavola ni yasana. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nidai, nodaru Serekali Namaki. Ciqomi rawa tiko na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Ko ni gole ca vola na nomu serekali, email taka ga mai vei au e rawarawa. maria@vitifm.com.fj. Qai namaka